tutorial cara menghilangkan pilek langsung sembuh ya, langsung sembuh. Jadi tidak nanti sembuhnya, langsung sembuh. Caranya ini tisu diputar seperti ini, terus ujungnya dikasih, nah ini kayu putih ya, kayu putih. Nah, jadi ujungnya udah basah. Ini ya, ingus-ingus yang di sini, mungkin kalau COVID pun mungkin ya pergi virusnya mungkin ya. Tapi kalau ini saya praktekkan sudah tadi malam saya pilek, terus langsung tadi malam langsung sembuh. Ini ke sekolah sudah nggak pilek lagi. Caranya begini, kasih kayu putih, terus ini dimasukkan di mana? Misalnya dia dua-duanya lah. Biasanya kalau pilek itu salah satu. Kalau dua-duanya ya udah, dua-duanya kasih kayu putih, masukin sampai ke dalam. Disedot. Di sini rasanya agak mau bersin itu. Kalau bisa sampai bersin. Karena ini nggak pilek, nggak bersin lagi. Tapi kalau pilek ini akan bersin, jebres gitu. Terus di sini dari air matanya keluar. Nah, ini ada keluar. Nah, ini nggak bersin karena ini agak pedes ya. Nggak bersin karena kalau pilek ini langsung bersin. Ya. Disedot, enak. Dari sampai ke paru-paru. Enak. Ini tekniknya. Kalau sudah ya udah, copot aja. Biasanya kalau dicopot langsung jebres keluar ingusnya, langsung sembuh, langsung kering habis. Seperti itu teknik menghilangkan pileknya.